Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo, awˬ to chehˇ sha, nyi ma dawˇ sha, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 23 hk'awꞈ maˇ chi a pa k'awˇ nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 29, ka naˉ 13, 14 hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 29, ka naˉ 13, 14, G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui yaw chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve nyi ma lehˬ, ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Nyi ma hk'aw tawˇ yuˬ taˍ ve chaw mawˇ awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ciˍ yanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ka keh piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw k'aˍ chaw beuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw bon lawˬ ve maˇ g'a ve le. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ hkawˇ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pehˇ tuˉ sha tuˉ ve chaw teˇ hpaˍ, to bon paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ tcuh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, dawˇ-a ve gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ, uiˍ tcuhˉ mvuh tcuhˉ gaˬ tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, hpehꞈ la sha la tuˬ, paw la sha la tuˬ k'oˆ leh, bon naꞈ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw cawˬ leh lawˬ ve laˇ. Oˇ ve chi na nyi hkawˇ cawˬ la ve. Htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ teˇ pawˆ htaˇ, a pi ma teˇ g'aˇ suhˍ chi hk'awꞈ hpawˇ teˇ nyi teˇ nyi bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ-e ve ceˇ. Teˇ nyi tiˉ mehˆ nyiˇ nyi tiˉ mehˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ-e ve. Chi ve htaꞈ jaˆ nyi-a ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chaw, a pi ma chi htoꞈ ma bon lawˬ leh k'oˆ leh bon yehˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai leh teˇ pawˆ ca k'awꞈ na ve yaˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon yehˬ hk'aw lo gaˬ leh yawˇ kuˬ-a leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ lehˬ suhˍ chi suhˍ k'awꞈ suhˍ chi k'awꞈ chi maw maw a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve kaꞈ, chehˇ maw la peuˬ, chehˇ kaꞈ chehˇ bvuhˆ la peuˬ, chehˇ bvuhˆ la-oˬ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha ve paw sha ve hpehꞈ sha ve teˇ chi teˇ chi loˍ kuiˬ maˇ cawˬ G'uiˬsha-oˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, nawˬ ve ngaˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ leh nawˬ kuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu law taˍ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi teˇ nyi chi hk'e k'ai leh bon lawˬ ve htaꞈ yaˇ nehˬ chi g'a kaˇ ve htaˇ teˇ pawˆ gaˬ leh yaˇ a pi ma chi htaꞈ ba piˇ gaˇ ve pa taw, a pi ma chi bon yehˬ maˇ laˬ sheˍ g'uˇ suhˍ yawˇ teˇ naꞈ laˬ leh, caꞈ awˬ hkawˇ gu tcuhˉ-a leh chi hk'e k'aw jaw hk'awꞈ nawˉ ca vaꞈ taˍ leh, tawˇ yaw tuˬ ve maˆ g'awˇ leh taꞈ iˉ chehˇ ve ceˇ. A pi ma chi kaꞈ bon yehˬ miˉ hpaw a laˇ ve pa taw bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh teˇ nyi le bon lawˬ ve hk'e le, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le teˇ pawˆ teˇ pawˆ bon lawˬ leh chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ nehˬ chi htoꞈ ma, yaˇ nehˬ chi ba piˇ gaˇ na, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ pa taw nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve, teˇ pawˆ nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ mehˍ. Shawˉ pawˍ naꞈ k'awˇ naꞈ liꞈ gaˬ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ ve bon yehˬ hk'aw lo caꞈ hkawˇ te leh chi sawˉ mawˇ teˇ hpaˍ te leh awˬ hkawˇ chi hk'e te tawˆ la ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pi ma chi cheˆ k'ai ve yoˬ. Teˇ shawehˇ kaꞈ chi hk'e yaw hk'awꞈ laˇ ve maˇ cawˬ jaw. Chi hk'e te yaw hk'awꞈ laˇ pa taw, yawˇ chi htoꞈ ma naˍ dawˇ leh, kawˆ kaꞈ kawˆ, hkiˉ kaꞈ hkiˉ te leh bon lawˬ ve kaꞈ le, nyi ma hk'aw k'awehˇ maˇ te leh aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve, oˇ teˇ haˉ a pi ma chi zuhꞈ maˇ mehˍ ce. Zuhꞈ muiˉ g'aꞈ maˇ k'a tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, shawˉ pawˍ naꞈ k'awˇ naꞈ liꞈ k'o nawˬ htaꞈ ngaˬ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ nyi le le yawˇ bon lawˬ htaˇ awˬ ngaˬ a shaꞈ suhˍ chi suhˍ suhˍ chi k'awꞈ gaˬ-oˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve kaꞈ maw la awˬ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ pa taw, nawˬ hk'aˬ htaˆ kuˬ laˇ k'o ngaˬ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu law-a ve yoˬ k'oˆ leh bon lawˬ ve a pi ma chi-a, shawˉ pawˍ naꞈ ca kuˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a leh teˇ haˉ maˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve. Chi ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ, bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, bon lawˬ leh awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le mawꞈ k'aw meuˇ ceh lawˬ ve, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ cawehˬ lawˬ ve, awˬ liˇ ceh lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui bon lawˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaꞈ maˇ taw maˇ g'a ve le. Mawꞈ k'aw meuˇ ceh lawˬ ve, awˬ liˇ ceh lawˬ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo a pi ma chi teˇ g'aˇ bon lawˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, hpehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma taw bon lawˬ ve maˇ g'a ve le k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 29 ka teˇ chi shehˆ teˇ chi awˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn pon teˇ maˬ, nyi ma maˇ pfuhˇ pawehˇ awˬ liˇ cawˬ ve hk'e oˉ k'oˍ pui pawehˇ te leh, bon lawˬ hkawˇ lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ le. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui yaw chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui ve nyi ma lehˬ ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Nyi ma hk'aw tawˇ yuˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ mehˍ le, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ geh laˬ leh ngaˬ geh lawˬ chehˇ mehˆ, yawˇ hk'aˇ yawˇ mui a leh yawˇ hk'aˇ yawˇ yaw chehˇ ve, caꞈ hk'aw keu leh hpaw hpehˇ ve hk'e ngaˬ hui phone awˬ hk'aw lo download te leh te keu a taˍ k'o, hk'aˬ htaˇ hpaw kaꞈ chi htaˇ tawˆ la ve hk'e le, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve aˬ, ngaˬ hui phone awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caꞈ awˬ hk'aw lo te keu taˍ leh hk'aˬ htaˇ hpaw chi htaˇ tawˆ la ve hk'e te bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Te jaw meuˍ ve hk'e ceh awˬ liˇ ceh te ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Nyi ma hk'aw maˇ cawˬ cawehˬ te ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a kaˇ jaw ve kaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ oˇ hk'e yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ iˉ mvuhˇ ciˇ laˬ ve, a shu teˇ ceuˬ awˬ mawˬ dawˬ kaˇ maˇ cawˬ. Iˉ mvuhˇ ciˇ leh bon maˍ tawˆ ve pa taw, iˉ mvuhˇ lonˉ daꞈ jaˇ. Hkeˍ a hk'a leh keu taˍ ve nyi sha jaˇ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. A loˬ, saˍ laꞈ lonˉ nawˬ iˉ mvuhˇ chi daꞈ jaˇ k'oˆ ve shoˆ guiˇ ve chaw teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ nawˬ ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ g'a k'oˆ leh, iˉ mvuhˇ chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve ceh. Awˬ tehˬ laˇ saˍ laꞈ lonˉ nawˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ leˇ te lawˬ leh g'a k'o, iˉ mvuhˇ chi piˇ laˇ k'oˆ ve. Oˇ ve chi hpaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve pa taw, saˍ laꞈ lonˉ e nawˬ hk'a k'o nawˬ k'oˆ ve hk'e le nawˬ maˇ g'a heꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ lawˬ ve ceh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui Awˬ pa nawˬ ve meh htaꞈ te piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ k'o, teˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ pawˆ lawˬ leh mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ nyiˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ leh awˬ mehˍ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ leh leh, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ laˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve teˇ hkui meh. Laˇ sheˍ laˇ sheˍ saˍ laꞈ lonˉ, nawˬ iˉ mvuhˇ chi ngaˬ piˇ laˇ k'o, iˉ mvuhˇ hk'oˆ tcuhˉ ve hkeˍ a chi ngaˬ maˇ piˇ maˇ paˇ laˇ k'oˆ leh, na nyi sheˍ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ mvuhˇ k'aw meuˇ cawˬ pa taw yawˇ lawˬ k'ai chehˇ ve kaꞈ, iˉ mvuhˇ chi yawˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e te ciˇ tuˬ ve, a caˆ maˇ hpehꞈ leh, mawꞈ k'aw hk'aw ka maꞈ maˇ keu laˇ leh, hkeˍ a maˇ keu laˇ k'o, ngaˬ ciˇ k'o, pawˆ a laˇ k'o, ce k'o maˇ hpehꞈ la ceh pa taw, oˇ ve na nyi shaˍ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw k'o oˇ hk'e dawˇ k'ai chehˇ ve, mawꞈ k'aw meuˇ k'o Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ lawˬ k'ai chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, mawꞈ k'aw meuˇ k'o bon lawˬ hkawˇ lawˬ k'ai ve, nyi ma awˬ hk'aw chaw gaˬ oˇ gaˬ hpehꞈ ve, chi hk'e ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ceˇ. Bon yehˬ hk'aw mui a ve awˬ to peu lonˉ k'o shaˉ hoꞈ hk'e le. Shaˉ hoꞈ tehˬ tehˬ yoˬ, bon yehˬ hk'aw mui a ve chaw teˇ hpaˍ. Nyi ma k'o chaw gaˬ ve, oˇ kaˇ gaˬ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi aˉ hk'aw yehˬ miˉ shaw hk'a leh maˇ hoˆ aˉ naˍ mawˬ tawˍ saˍ kehˬ shu hk'awˇ jaˇ shu hk'awˇ k'ai laˇ naˍ, yehˬ miˉ shu dawˆ paˇ leh lo leh hpu taˇ k'oˍ hpeuꞈ leh shu yuˬ k'ai laˇ naˍ, mui a ve awˬ bon yehˬ hk'aw mui a ve, nyi ma awˬ aˉ hk'aw gaˬ ve chi pa bon yehˬ hk'aw mui a ve chaw shaˉ hoꞈ ehˉ tiˉ hpehꞈ peuˬ ve, hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Chi hk'e ve pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ g'a ceˇ, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te. Nyi ma teˇ maˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ maˇ lawˬ hpehˇ k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na yuˬ. 66 pawˆ biˇ ve chi mvuhˇ awˬ tehˉ 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve hk'e k'o, G'uiˬsha ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ maˇ lawˬ hpehˇ hpehˇ te leh, G'uiˬsha geh chi ve piˇ laˇ, oˇ ve piˇ laˇ, chi ve te laˇ, oˇ ve te laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ na k'oˆ ve. Teˇ pawˆ htaˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chi liꞈ henˇ tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ liꞈ cuˇ yehˬ maˇ k'ai. Yawˇ chi venˇ hk'aw ca guiˇ to chehˇ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ pa chi venˇ hk'aw k'ai leh yawˇ aꞈ mawˬ sheˍ ve, yawˇ aꞈ mawˬ ve pa taw, yaˇ paˍ nawˬ htoꞈ ma te ve le chaw k'oˆ ve, saˍ laꞈ ma mawˇ ca vuiˬ tcuh laˇ leh k'oˆ ve, chi pa taw a pa pehꞈ shaˍ pehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ htaˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve, laꞈ sheh teˇ paˉ k'o nawˬ a pa geh pehꞈ shaˍ lawˬ ve, laꞈ sheh teˇ paˉ k'o a pa maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve k'oˆ ve, teˇ paˉ k'o a pa awˬ pehꞈ shaˍ pehꞈ k'oˆ leh, teˇ paˉ ve laꞈ naw kaꞈ awˬ lawn shu nuˆ a leh hk'awꞈ nawˉ faˉ ve awˬ pa mawˬ leh hk'awꞈ nawˉ faˉ ve awˬ hk'aw mvuhˇ hk'aw duˬ duˬ te ve, nawˬ laꞈ sheh teˇ paˉ awˬ hk'aw leh a pa hkawˇ maˇ na na te, teˇ paˉ k'o a pa geh bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e te a pa piˇ laˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ hpehꞈ-oˬ, hk'aˬ hk'e te bon naˍ laˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ g'a ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ, ngaˬ hui maˇ heˆ maˇ heˆ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ na yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, shu awˬ hk'oˆ ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve chi maˇ g'a ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 25 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ huˉ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˍ ve k'o, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ hpehˇ hk'a-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha geh bon lawˬ ha te htaˇ gaˬ k'o, shu awˬ hk'oˆ nawˬ venˇbaˆ taˍ ve cawˬ laˇ, oˇ ve htaꞈ awˬ lawˉ peuˬ nawˬ hpehˇ sheˍ k'oˆ ve. Nawˬ ve awˬ viˉ nyi htaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ daꞈ te nawˬ G'uiˬsha ca toˉ taˆ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ mehˆ, nawˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ awˬ lawˉ te sheˍ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ. Yaꞈ taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'e leh ngaˬ hui bon ca lawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, shu venˇbaˆ maˇ hpehˇ hpehˇ te leh G'uiˬsha geh bon ca lawˬ e ve nawˬ chaw heˍ paˍ, chaw heˍ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na neˬ chaw yaˇ neˇ maˇ na ve a. Chi pa taw ngaˬ hui chaw heˍ paˍ bon lawˬ hkawˇ maˇ hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te, shu venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh bon lawˬ ve. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh bon lawˬ ve chaw mvuhˇ haw meuˇ leh iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ naˇ naˇ te ve hk'e ceh, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. G'a naˍ maˇ g'a naˍ, piˇ laˇ naˍ le maˇ piˇ laˇ naˍ le. G'a kaꞈ, g'a k'o awˬ mehˍ yoˬ, maˇ g'a k'o kaꞈ awˬ peuˇ a laˇ ceh yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma hk'a biˇ g'a cawˬ ve. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ g'a cawˬ ve, ngaˬ chi hk'e k'oˆ lawˬ ve pa taw ngaˬ chi hk'e g'a tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha geh g'a lawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ htaˇ, nyi ma hk'aw dawˇ k'aˉ kuiˬ cawˬ laˇ k'oˆ leh maˇ sha. G'a tuˬ ve maˇ heˆ. G'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ k'oˆ leh awˬ tehˬ awˬ na g'a tehˬ g'a na yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve naˇ 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh k'ai leh ngaˬ ve a naˍ gu na laˇ ca k'oˆ tuˬ g'a yaꞈ taw ve naˇ. Chi pa taw yawˇ nyi ma hk'aw yonˍ ve awˬ chaw moˍ chaw coˇ kaꞈ juˇ k'ai leh, Yeˍsuˆ maˇ nyi laˇ kaꞈ yawˇ ve aˉ poꞈ awˬ caꞈ ceh awˬ meuˇ ceh awˬ jaˍ lo ceh g'a ca htawˇ heuˆ g'a na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma cawˬ leh, puiˉ taˇ hehnˇ leh k'ai leh na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw ca htawˇ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ na-e ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ htehˆ g'a ve, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi maˇ g'a. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te tuˬ lawˬ ve pa taw maˇ g'a k'oˆ ve, lawˬ yaꞈ ve pa taw maˇ g'a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh lawˬ ve pa taw maˇ g'a k'oˆ ve. Ca ngaˬ hui awˬ ha nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍlaˍdeˍ k'oˆ ve aˬ miˍ hkehˇ awˬ lawn, a sho-eˬ teˇ co-e paˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ naˇ, kawˆ faiˇ oˇ ve chi awˬ hk'e te geh chi piˇ a k'o, awˬ hk'aw awˬ shehˍ ma teˇ hkeh, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hkeh tawˆ la ve, tawˆ la laˇ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le k'oˆ piˇ-oˬ. Hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi Aˍlaˍdeˍ ve aˬ miˍ hkehˇ maˇ heˆ. Aˍlaˍdeˍ ve aˬ miˍ hkehˇ tiˉ k'o tawˆ la laˇ k'o leh, a lo ngaˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ k'o, chi hk'a peu-eˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve leh nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh nawˬ bon lawˬ leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon ceh nawˬ bon lawˬ ve k'o, nawˬ bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ bon maˇ g'a k'o, ngaˬ hui a loˍ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, na g'a tuˬ loˍ ve hk'e le awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve kaꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 7 maˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ nuˇ ve htawˇ, co ha teꞈ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh awˬ shinˉ g'a caˇ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ yawˆ yan-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ. Awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo beh taˍ faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yawˆ maˇ yan daꞈ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ daꞈ. Chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve k'o, bon lawˬ ve chi maˇ g'a ceˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve chaw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ te taˍ ve pa taw, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ htaˇ hehꞈ, bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ ve chi htoꞈ ma pa taw maˇ g'a ve le, bon lawˬ chi htoꞈ ma pa taw g'a ve le. Hk'aˬ hk'e bon g'a lawˬ tuˬ ve awˬ lawn laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ bon maˍ taˉ peuˬ pa, htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ g'a ve le k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ bon lawˬ a laˇ leh g'a ve maˇ heˆ awˬ. Bon lawˬ ve k'o kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Bon lawˬ a k'o hpehꞈ la ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve a hkaw-anˬ G'uiˬsha piˇ a ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ paˍ kaꞈ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ lawˬ hpehˇ leh, hkanˍ yuˬ paˍ kaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, nyi ma hpfuhˆ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˉ ve bon lawˬ hkawˇ k'o, lawˬ paˍ pa taw ceh tiˉ maˇ heˆ. Hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha chiˇ nyi ve pa taw, awˬ bon g'a ve yoˬ. Kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chi k'o kanˇ paˆ cawˬ ve bon lawˬ hkawˇ k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha lawˬ hkawˉ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ k'o hk'a peu-eˬ g'a ve laˇ? Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh lawˬ k'o bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ kaꞈ maˇ g'a ve k'oˆ ve chi, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ lawˬ hpehˇ pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh teˇ ha pawˆ meh, teˇ hinˉ pawˆ meh, teˇ moˍ pawˆ meh, teˇ shehˉ pawˆ meh, mawꞈ k'aw awˬ laˬ awˬ laˬ cawˬ leh chiˇ mvuh kaꞈ nawˬ hui venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ k'o, ngaˬ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na. Awˬ tehˬ na Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ leh yonˍ leh venˇbaˆ lawˬ hkawˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ na yuˬ laˇ ve meh. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na yuˬ laˇ ve le. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na yuˬ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw meuˇ ceh k'oˆ leh nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ ve pa taw, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve pa taw, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve pa taw, bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha maˇ kaˇ ve, maˇ na laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu guiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ geh lo bon lawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ bon maˇ g'a ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve htawˇ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ laˇ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ hk'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve cawˇ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tsuhˇ leh coˇ caˇ leh ca chehˇ ve, ngaˬ hui ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ, ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve yehˬ, ngaˬ hui g'a shaiˍ cawˇ ve jeˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ taˍ ve k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui jeˬ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ ceuˬ le ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Naˬ gu chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha gu na laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ aˬ poꞈ aˬ piˍ teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve hk'e, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'aw shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaweh kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh piˇ laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui caˇ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ te hpiˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve